Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗн Ҫӗрпӳ районӗ хушшинчи следстви пайӗ Питӗр хулинчи 24 ҫулти полицейски тӗлӗшӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Ӑна ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмасӑр ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗ тесе айӑплаҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, 2014 ҫулхи раштавӑн 16-мӗшӗнче айӑпланакан ҫын автомобиль рулӗ умне ҫӗрле йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑка пӑхмасӑр ларнӑ. Асӑрханманран вӑл ҫу урлӑ каҫакан 57 ҫулхи арҫын ҫине кӗрсе кайнӑ. Тухтӑрсем шар курнӑ арҫыннӑн пуҫ миммийӗ ҫинче пысӑк суран тупса палӑртнӑ. Инкек Цивильск хулинчи Иванов урамӗнче пулса иртнӗ. Уголовлӑ ӗҫе тӗпчесе пӗтернӗ, халӗ 24 ҫулти ҫамрӑк тӗлӗшпе мӗнле мера йышӑнассине Чӑваш Республикин Ҫӗрпӳ район сучӗ пӑхса тухать.